Pagar kawan pulang apa sih? Abang ame rombongan dari mana pengen kemana? Kalau lewat kampung sini kudu permisi. Oh, jadi Bang, lewat kampung sini kudu permisi, Bang. Oke, Bang. Sebelumnya saya ucapin salam dulu, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, umpama ibu seorang keramat, kalau ngomong apa jangan nyakitin hati. Bang, saya benar-benar mau datang dengan segala hormat. Tolong abang terima dengan senang hati. Bang, ke kampung keramat nyembelih kornedo, pemanten dibawa lari. Hormat abang, tapi abang pengen apa datang kemari? Aduh, abang benar-benar ya. Kamu dibilangin tuh sama orang rumah. Kagak, Bang. Datang kemari. Kagak, Bang. Bang, lantaran kenapa ya panahnya penting bang kenari? Bang, kalau bukan lantaran perawan, apa yang saya datang kemari? Bang, burung nuri terbang ke awan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Abang lantaran anak perawan, emang di kampung abang ada yang cakep. Abang kalau ngomong jangan sembarangan aja, Bang. Bang, burung dori jangan abang tangkap. Kalau abang tangkap tadi mati. Bang, di kampung saya bukan gara yang cakep, tapi lantaran yang ayu dan nyangkut di hati. Emang udah nyangkut di hati ya, Bang ya? Nah, iya. Bang, begitu tinggi si pohon jati, dapat betul dari situ. Pintu tukang tape. Kalau emang dia udah satu hati, emang dia udah pengen apa? Waduh, abang benar-benar. Tuhan Allah pada satu hati, abang nggak ngerti sama yang lain. Bang, cukup pacaran ada yang tebet. Tebet dulu banyak pohon aren. Bang, saya takut bahaya sama bang ini pacaran di dalam tebet. Mingin-mingin, ntar aja mingin-mingin beli durian. Sembarangan lu, Bang. Bang, kalau sekarang belinya di Bali, dapat bonus ada tangan berdua. Coba-coba lu beli durian nggak pakai blitar, gue belah malah lu jadi durian. Wih, serem amat, Bang, kamu ngomong. Kan belum lanjut kepala orang. Gimana, udah boleh masuk apa belum nih? Mana pengantinnya, Bang? Iya, Bang. Bang, masih belum ada yang namanya Aaron. Jangan dimakan terus kita sakit. Bang, lihat Bang. Bang Adi udah mirip bintang sinetron. Sama Adam Jordan, udah beda dikit. Adam Jordan ya, Bang ya? Nah, iya. Bang, pergi ke pasar beli lagi. Ketemu emak beli bubur sumsum. Kita datangnya silaturahmi, senyum manis sambil bilang assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kita jawab cepat, tamu datang bawa semangat, biar rame dan makin hebat. Ayo kilat, mari kita tunjukkan. Bang, sekarang